kita belanja dulu di pasar burung, mau kita rilis di rumah ya teman-teman. Ini korlap atau kolibri kelapa. Ini korlap masih muda, kita lepas. Ini masih sama teman-teman, kita lepas juga. Biar di belakang rumah banyak burung, biar nggak punah. Kita rilis lagi. Ini burung cemblek lumut atau pager. Ini juga cemblek lumut. Ini burung mantenan, kita rilis juga. Ini burung kutilang yang baru beli tadi, kita rilis juga. Ini juga burung kutilang, hobi burung tapi juga melestarikan.